Ko pe aphan ke chokha ke non non kaiden un-elo mati. Athema jongsi thetang o apor pulote chongda chotelo nangpo. Lalo. Ahok lo. Hello friends and welcome back my YouTube channel and Rupa Singh Hanse Vlogs. Lapen pini a-vlogs abang ke lake nelitum Diphu rongsopi hatput pen nelitum non kedam abang ke Matipung Garden. Matipung Garden juidamji lasi. Ajak dingpilo Matipung Garden along kejuidamde lapen Matipung Garden along ko-an chiprek ma non. Takte tolang nama, takte neli video pangchengpo. Takte pu, nanglangdun momo don atum lapen ning ning cheparong non. Takte video le pangcheng nangde don atum. Non abang ke Diphu Matipung Park along nangli kelo lapen pini ladak nangli tet pen apor abang ke mane 6 baji de bono, mati dak abang juilongledetlo, adim ke lahan le jo, Jal Jeevan Mission, isi dak banner do kethe ta lapen garden along an abang pali dam thekthedetlo, lasi pini akaprek arni si nangpaklang ponpo penap ason. Pini abang ke dak vanglo, nangli un-edetlo, non abang ke juisi juidam rongpo. Lasi nanglitum tame ning oi ri non, vang nat hai, bong pensi vang jo. Lasi dak lo adim abang ke charge dalo jo, dak vang si dolo sitame un-edetlo, vang un-edetlo si kaprek arni si vangpo, tangte non along kaprek le lang nam churong nang. Tangte to video pangcheng nang, nanglitum ta nanglangdun non te. De don atum. Oh, non abang ke hadak pali det pen kuliledetlo, lasi dak abang ke dak burger si duronglo. Non abang ke burger chopon nangpo bong pen. Dak ke burger le chopon nang, lasi burger si neli nangpaklang cholo. Konja ke un-edetlo he, lang nang nangpaklang pon thekthedetlo. Lasi non abang ke burger si chopon nang. Chopon nang, konat abang lo, chopon ke. Nang ko chodi. Oh. Lasi to neli nangpaklang pon bompo. Oh, non abang ke burger si chopon rongpo. Hem chedamji apor. Ko-an ha ko lake? 20. 20 di. La non semar lang di? Ya, non semar lang. Oh, to, to. Nangli ke ningkan ko-an pensi lapuson kam klemlo ko? Neli ningkan throk lo. Ningkan throk lo. Nangli hem ke konat lo? Malongso. Malongso, dak Diphu market di? Dak Diphu market. Koson tangte laso akam keklem nangli hajira chelong ma arnisi? Oh, chelong. Ko-an an long nangli than tha? Arnisi angbong lapu lo pharo throk bang long. Oh, choi, sili ji nangli ke ate arloso ma lason chevan ma, hem ason chevan belang, chevan belang, osomar belang. Osomar lang di. Upai choklem nangkoklo, choklem nangkoklo, ipok dokok ke jo. Jo, chedetlo. Oh, to, to, chok, choro lo alangliphan mane lapuson keklem dun thek apot alangli hem ke Malongso di. Lasi lapuson ilitum Karbi atum ariso atum lapuson dopik nanglang mane lapuson klem nang mane therak le deni. Ajat beha bepa along keklem pusir mi tangte to neli abang ke, nelitum banghini do bong pen, lasi bong pen nelitum ta dak chotekangpo. Ko-an chome ma alangli non semar bompo tangte video le pangcheng nang lapen nanglangnon de don atum. Ke chicken chow half bang, half full pulote 100 lo, half pulo tangte 50 lo. Lasi non abang semar-etlo jo, lahenlo, lasi lapu bong dala layo lang ta chopo. Chopo ke di, to chonon de. Lasi de ta chopo, tangte nang lapu nanglangdun bommo, lapu ko-an chome ma. Chopo, chomesenji ason, angni mateng de di. Angni mateng ke chomesenji to, chotha. To, lapu nangchepaklang na chotha, lapu ingol da. Chobomlo jo, non chobomlo, chotangte chet lang, non chobomlo, half lang. Lasi jo. Neli asai choi lo nanglitum aphan nangpaklang pon thekthedetlo lasi. Non chobomlo. Video tanglo. Anang jir jir sono. Adap han chunuk pik masi yo. Kimanga. Jom dak pujar bang masi chicken chop suey. Kok cheplang mulu pun. Lasi cuma cholo ni. Chomesen. 50 rupees lo dei laka. Chome pang lo. Chomesen ma chomenu, na hala. Chomesen, chomesen. Chomesen ni. Chome pek ma, chome pek lo. Itu li ri lo. Non abang ke chotang alo lang yun po. Lang lo. Non lang yun nangdeng lo. Si nanglang non. Dei, non. Tang, tang lo non abang ke. Kita jalan. Non abang ke, tang alo, lasi non abang ke, dam. Tang alo, lasi ok chonam pon nang longvi aphan, ancho aphan. Oke, ok kedam longle nanglang si de non, lake video pon si. Abang ke. Kopilo? Chow ma. La, nephan burger abang pino lapu chow do ko. Kono chicken chow ke? Chicken chow half 50. 50 di. Te, koilo neta burger abang che 50 di. Half half di. To te half half semar no. Di. Non abang ke chicken chow si chopo. Bong pen. To tangte nanglang, nanglang le semar lok le. Birik pino ne. Oh, birik pino. Birik chopo na. Alon dopik. Che record bom, che record ke dalo yo. Tang kat lo, lasi non abang ke bar po. Lasi dak lak lo yo, alangli ke penang an, pining pen ningkan throk lo, alangli kam chepaduk lasi mesen, lapuson akam keklem. Lasi alangli son keklem ke dopik nang alanglitum Karbi atum bangso aphan pacherai lap nang ne ajat ason sitame. Lasi lason ke mepik lo, lasi neli tame lapuson klempo, lasi nanglitum an sitame itum la hem arong arlo ajahak ari sumari, riso ejang atum lapuson do, mane, lo charli baru pen mane ajat choklem thekthedet, lasi laso abang chokchelo, mane ilitum klem nangpo ajat sitame kevang kevang abar sai aphan ke ilitum choklem nangpo. Tangte, lapu korte aphan le lamthe arju pon nang, ithe thini peta lamthe de. Nangliphan arju ponji abang lapuson lo, non ilitum Karbi riso ejang atum hedi, ajahak atum hedi, mane kam klem abang be hem dopong dikti nangli pen la, laso a-message kopi ping piji. Lapu heno, hem dobom ke non non kaidin ke thangta chumo velo. Ko pe phang ke chokha ke non non kaidin un-elo mate. Athema jongsi thetang o bol pulote chongda chutelo nangpo. La la. Ahok lo. Lasi si don atum non abang ke room arlo nangle atlo. Amo hula dak, video kasemar ahut neli asaso mane lam jutjip detlo. Athe ke dak video record chitin lo amat neli tame record longledetlo. Lasi lapuson keklem hedi ilitum Karbi atum hedi lapuson dopik nanglang. Athe abang ke lason lo mane ajat ason sitame kachoklem ahin abang kirak redet nangji. Lalo, athema non akai din ke mane sakuri avarsai abang kelong sungpiklo, lasi ilitum aphan, ilitum te, mo arnisi ke so-arlo tame enji lapuson doji, lasi ilitum ajat pen sitame chepangreng nangji lasi, ilitum tame ajat aklam, ajat akam pusitame ilitum klem nangji lapen chepaduk nangji lapen chonghu chonghi abang avedet nangji. Lasi non abang kaike mata mesen nangpo, lasi Arnam ta hirjume nangpi. Lasi alangliphan pini lapuson, karju pen nangkethakdun alangli lapuson alamthe nangkethan apot neli ning arlo ingsam peklo alangliphan, lasi alangliphan sitame klem tame alangliphan sitame neli ning aklong pen hirjume pajirlo. Lasi pini a-vlogs abangke lapu-an si ingtonpo, kardom. Dei, don.